waktu Mbak Soimah janjiin saya mau dibelikan motor, itu bapak saya langsung telepon. Dia bilang, jangan mau kalau dibelikan motor, Le. Minta traktor aja. Yang metik nggak apa-apa, Le. Yang penting aja ada GPS-nya. Biar bapak kalau ngebaca itu nggak nyasar, Le. Kemarin bapak itu nyasar di sawahnya Lekjo, Le. Parah. Padahal di rumah itu udah ada kebo loh buat membajak sawah. Nggak butuh traktor. Ini kalau punya traktor, terus kebunnya mau dikemanain? Masa mau diajarin nyetir traktor? Malah kayak sirkus loh. Ini kalau kebo bisa nyetir traktor, takutnya malah dibuat matching traktornya. Boncengan 3 sama kebo tetangga. Nggak pakai helm. Godain kebo jantan. Pulang malam kumpul kebo.